مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. وقال في مقام آخر: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الطهارة نصف الإيمان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. ارفع دانهٔ سبل ختم الرسل، مولای کل جسم، غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگاهش کو مستی میں، وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah ilahi, dan masjid, pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou ibadat dan so bargah, e par sadqa Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte tou nou bann dwa. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala so gran faver lor nou bann mouslman, enn din ki apel din al-Islam. Alor sa din ki apel din al-Islam la, li enn din, so bann lansegnman li baze lor lintelizans, so ledikasion, so lansegnman li baze lor zistis e li baze lor hikmat, lor labienfezans. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn montre kiksoz zot fer, alor demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, nou pe fer enn vwayaz, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion pou sa vwayaz ki ou pe fer la. Ou pe al manze, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala pou sa manze ki ou pe manze la. Dan ninport ki laspe, dan ninport ki size, nou pou gete ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn pran bann mezir de prekosion pou nou bann mouslman. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan zot pe al fer zot bann bezwin natirel, vedir zot pe al twalet, alor demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont seytan. Letan zot sorti depi dan sa twalet la si, demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont seytan. Letan nou ouver plizier bann koleksion hadis mubaraka, nou pou trouv enn hadis kot Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki pou ariv enn lepok, pou ariv enn zamana, pou ariv enn moman, kot bann personn pou retir bann kiksoz dan din e zot pou azout bann kiksoz dan din. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa bann personn la, se bann Dajjal sa. Sa bann personn la, se bann Dajjal sa. Kifer? Parski zot pe azout bann kiksoz ki pena dan din e zot pe retir bann kiksoz ki ena dan din. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala kont sa Dajjal la, parski pou rekonet sa Dajjal la, li pou bien difisil. Bann personn ki ena lintelizans, zot pou kone, e bann personn ki pena lintelizans, zot pa pou kone, bann la si pou rant dan zot bato. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki demann dwa, demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont sa Dajjal la, parski li pou met enn de bann kiksoz, enn de bann parol devan ou, kot oumem ou pa pou atann ki sa kiksoz la li finn azoute oubien sa kiksoz la li finn retire. Alor koumsa mem, dan ninport ki laspe, dan ninport ki size, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont seytan, demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Si ou pe fer enn vwayaz, mem ou pe al fer ou bann bezwin natirel, demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou mousalman, nou finn gagn enn din seki haq, enn din seki verite, nou finn gagn enn din seki konplet, nou finn gagn enn din ki ena tou kiksoz dan nou lavi ki nou pase, dan nou kabar ki nou pou pase, zour de Yawmul Qiyama ki nou pou pase, ki bann kestion ena dan kabar, ki bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn pinision, ki bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa pou donn pinision, li pou donn jaza. Alor sa din ki konplet la, Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn ansegn nou sa. Alor, azordi, nou pran enn kiksoz de baz e enn kiksoz ki fasil. Par exanp, nou dir ki tou bann kiksoz ki ena lavi, par exanp, nou dir insan, imin, nou dir mousalman, li imin. Alor, sa mousalman la, ki li garson, ki li tifi, ki li gran, ki li peti, alor ariv enn ler kot li al fer so bann bezwin natirel, vedir li al twalet. Di moman ki sa personn la inn al twalet, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa personn la li bizin pran boukou bann prekosion. Ki prekosion li pou pran? Ki sa bann pipi la pa bizin sot lor li, bann kiksoz ki li pe al twalet pa bizin gagn koneksion dan so linz, parski so linz pou vinn napak. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-taharatu nisful iman." Taharat, lapropte, li lamwatie nou iman. Alor, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki taharat, lapropte, li lamwatie nou iman, alor sa ena enn gran linportans dan din al-Islam. Si ou pena lapropte, ou pena paki dan ou, mem ou fer swalat, mem ou gard roza, mem ou akonpli hajj, mem ou fer tilawatul Quran, ninport ki kiksoz ki ou pou fer, li pou inkonple parski baz la mem pa bon. Par exanp, nou dir ki enn personn inn al dan twalet, apre ki linn fini fer so bann bezwin natirel, vedir linn fer pipi, de ki so presion finn fini, linn finn lave, linn met li pak, apre li met so linz, li sorti andeor, li fer wouzou. Alor sa wouzou la, li pa konte. Kifer? Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan ou al fer ou bezwin natirel, ena bann gout pipi ki res andan ou. Swa ou apiy lor ou lipie gos, letan ou asize, ou apiy lor ou lipie gos, ou touse, letan ou pou touse, sa touse ki ou pe touse la, li pou tir sa bann gout la. Oubien, ou met enn latwal oubien enn tisi, ou mars 40 pa. Letan ou pou fer bann zefor, sa bann gout ki reste la, sa ase pou sorti. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pou ariv enn lepok kot bann personn, zot pa pou pran sa an konsiderasion. Vedir, de ki zot presion pipi inn fini, alor ki zot pou fer? Zot pou met zot linz, zot pou akonplir zot wazou, zot pou fer zot wazou. Me si nou pe fer nou wazou, ena bann gout ki'nn koule. Alor sa bann gout ki'nn koule la, nou linz inn vinn napak, inn vinn malprop, nou bizin sanze. Nou wazou ki nou pou fer pa pou konte. Nou namaz ki nou pou fer, li pa pou konte. Nou tilawatul Quran ki nou pou fer, li pa pou konte. Nou zikrullah ki nou pou fer, li pa pou konte. Ninport ki ibadat ki ou pou fer, li pou inkonple, parski baz la mem ena enn perdision. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan ou lir tou bann liv de fiqh, ki li Hanafi, ki li Shafi'i, ki li Hanbali, ki li Imam Ahmad bin Hanbal, ki Maliki, ninport ki liv fiqh, letan ou pou trape, ou pou gagn enn sapit ki apel taharat. Ou pou gagn enn sapit ki pe montre nou bann taharat, kouma pou pirifie ou. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan nou fer istinja, se farz sa, se obligatwar sa. Ki vedir istinja? Vedir letan ou al twalet, bann gout pipi ki pankor sorti ou tir tou konplet, e sa, parfwa dan lepok avan, ti pe servi swa ros, oubien dan lepok avan, ti pe servi swa enn boul later. Alor, enn fwa, enn group bann djinn finn vinn kot Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir to ummat ki pa fer istinja avek lezo bann zanimo, e pa fer istinja avek malprop bann zanimo." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O djinn, ki sa lezo ki to pe dir pa fer istinja avek sa, bann lezo zanimo ki nou manze, nou zete," li dir, "Allah subhanahu wa ta'ala fer sa bann lezo la vinn laser pou bann djinn e bann la manz. Akoz sa, nou pa gagn drwa fer istinja avek lezo. E malprop bann bef, oubien samo, oubien bann kabri." Bann djinn dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir to ummat pa fer istinja avek sa, parski sa bann malprop la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa bann kiksoz, sa bann gobann la, li vinn enn manze pou bann djinn zot zanimo." Alor, nou mousalman, nou gagn plizier bann fasilite. Nou gagn delo, nou pa gagn problem delo mintnan. Nou gagn tisou, li fasil. Vedir nou kapav fer nou taharat bien, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn explike. Vedir di moman ki enn personn, deki so presion pipi, so presion irinn inn fini, alor ki li fer? Li lave, li zet enn tipe delo, epi li met so linz, li al akonplir so wazou. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ni so wazou pou konte, e apre sa, si li fer plizier bann ibadat, sa bann ibadat la, li pou inkonple, parski baz la mem, li pa bon. Kifer? Parski ena bann gout ki'nn koule sa pipi la, vedir li finn fer so linz napak, bann ibadat ki li pou fer, li pou inkonple, parski ankor ena bann gout ki pe koule, bann gout irinn ki pe koule. Alor, din al-Islam, so bann lansegnman, li baze lor lozik, li baze lor ihsan, li baze lor hikmat, li baze lor Allah subhanahu wa ta'ala so parol, e lor Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam so parol. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan ou'nn al, ou'nn rant dan twalet pou al irine, premie kiksoz, kouver ou latet. E demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont seytan. Parski dan twalet, li enn plas kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, bann personn ki pa'nn finn kouver latet, finn al dan twalet pou irine oubien pou fer so bann bezwin natirel, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn sa bann personn ki pa'nn kouver latet la, li donn zot enn maladi. Ki maladi ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot? Li donn zot enn maladi ki zot oubliye. Vedir, par exanp, mo'nn dir ou enn parol, ou'nn finn al deor, oubien apre 2 zour, ou'nn oubliye sa. Enn personn finn donn ou enn nouvel, pou donn sa nouvel la enn lezot personn, ou'nn oubliye sa. A sak fwa oubliye, oubliye, alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa enn maladi ki Allah subhanahu wa ta'ala donn bann dimoun, ki bann dimoun letan al dan twalet, zot pa kouver zot latet. Li dir Allah subhanahu wa ta'ala donn zot sa maladi la. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou, avan nou rant dan sa twalet la, kouver latet. Letan ou rant dan sa twalet la, rant avek lipie gos. Letan ou sorti depi dan sa twalet la, sorti avek lipie drwat. Li dir, letan ou fer ou bann bezwin natirel, alor apiy lor lipie gos. Koumsa, tou bann gout ki reste, tou bann gout la si pou sorti. Alor, si enn personn inn al fer so bann bezwin natirel, apre, de ki so presion irinn inn fini, alor sa personn la, li finn zet enn tipe delo, inn netway li, apre li finn met so pantalon, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa wouzou ki li finn fer la si, sa wouzou la, li pa'nn konte. Kifer? Parski ena bann gout ki koule. Ou bizin retir tou sa bann gout ki'nn koule la, ziska ou leker inn gagn trankilite ki mintnan okenn gout pa pou koule, lerla ou al akonplir wouzou. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki avan ki ou fer ou wouzou, kalkile bien eski ankor ena bann gout pipi, irinn ladan oubien pena. Si ena, retir tou, e si pena, ou leker inn gagn trankilite, lerla ou al akonplir wouzou, lerla ou al fer wouzou. Aster letan ou pou al fer wouzou si, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Parski letan ou pe fer sa wouzou la, letan ou pe fer sa wouzou la, ena bann seytan ki fer waswasa dan ou. Seytan ki waswasa pou fer dan ou, ena enn seytan ki apel Malwan. Sa seytan la, li, so travay, vedir ou finn lav ou lame, ou finn lav ou labous, ou finn lav ou nene, ou finn lav ou figir, ou ariv ou lame. Par exanp, ou ariv depi ziska ou lame. Sa seytan Malwan la, li, li pou fer waswasa, li pou met enn lide dan ou latet ki ou labous ou pa'nn finn lave. Li pou met enn lide dan ou latet ki ou figir ou pa'nn finn lave bien. Ou pa'nn finn fer masa bien. Vedir li pou met sa bann kalite dout la dan ou. Me avan ki li met sa bann kalite dout la dan ou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont sa bann seytan la. E si nou taharat mem, ki li wouzou, ki li rousal, ki li gran bin, si nou pa'nn finn akonplir li bien, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, alor ninport ki ibadat ki nou pou fer apre, ibadat la li pou inkonple. Li pa pou konplete, parski dan sa baz la mem, li pa solid, baz la mem ena mankman ladan. Mem si enn personn, li ena pou al fer enn gran bin, par exanp, so rousal inn finn kase, li finn fer enn rev imid, so rousal finn kase, li bizin al fer sa rousal la. Alor, par exanp, nou dir ki manze finn tas dan so ledan. Manze inn tas dan so ledan. Avan ki li al fer sa rousal la, li bizin retir sa bann manze ki'nn tas dan ledan la. Si enn plas finn res sek, pa'nn finn gagn delo, alor sa wouzou la, sa rousal la, li pa konte. Alor nou, mousalman, avan sak enn ibadat ki nou fer, Nabi Karim Muhammadun Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou bann prekosion. Me azordi, li pa koumsa. Bann prekosion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou pou met an konsiderasion, alor nou evit sa bann prekosion la, nou pa pran sa bann prekosion la. Par exanp, zis remarke, letan enn personn li al twalet, li al twalet pou irine, pa mem 2 minit, li fini irine, li fini lave, li sorti andeor, li pe fer wouzou. Letan li fini akonplir so wouzou, li pou mars de pa, trwa pa, kat pa, sa gout irinn la, li pou koule li. Mem azordi, bann siantis prouve ki ena bann personn ki non mizilman, zot retir sa lapo ki ena, nou ti retire dan peti la ki nou apel sounnat, alor bann non-mizilman retir sa, parski ena bann gout irinn ki tase ladan. Ena bann gout irinn ki sorti ladan. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, depi nou lanfans mem, inn fini dir nou ki letan enn ti baba, enn bebe, inn pran nesans, alor nou fer so sunnat, vedir nou fer so khatna, kouma nou dir. Alor, letan nou retir sa lapo la, ni irinn pou akimile laba, ni irinn pou reste laba, alor tou irinn ki pou ena pou sorti, e letan nou al twalet, letan nou fini fer nou bann bezwin, nou fini irine, nou bizin retir tou sa bann gout la. Sa li enn lot topik ki nou apel mazoul. Enn malad ki nou apel mazoul, sa enn maladi ki so gout irinn li res koule mem. Vedir, mem li marse, mem li apiy lor so lipie gos, mem si li touse koumsa, vedir sa gout irinn la, li pou res koule mem, me sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa se enn maladi, an arab nou apel li mazoul. Pou sa bann personn la, li ena enn lot masala pou zot. Me nou, antan ki mazorite, letan nou al irine, nou bizin fini irinn, fini retir tou sa bann irinn la, apre nou akonplir nou wouzou, apre nou akonplir nou bann ibadat. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou, mem pou al twalet, kouma bizin al twalet, mem letan pou fer wouzou, kouma bizin fer wouzou, mem letan ou manze, kouma bizin manze, ki bann kiksoz ki bizin manze, ki bann kiksoz ki pa bizin manze, tou sa bann kiksoz la, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn finn explik nou tou sa an detay. Me nou selman, nou finn al twalet, pa mem 2 minit, nou fini irine, nou fini lave, nou fini rant dan wouzoukana, nou pe akonplir nou wouzou. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa personn la, so wouzou ki linn finn fer pa'nn konte. So linz ki linn finn mete, linn finn vinn enn linz ki malprop, li bizin relave. Bann ibadat ki linn finn fer alaryer, ibadat la, li pa'nn konte. Akoz sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-taharatu nisful iman." Ki taharat, lapropte, li lamwatie nou iman. Letan taharat, lapropte, li lamwatie nou iman, alor sa taharat la, mousalman ena enn fason, enn meyer fason pou fer sa taharat la, pou fer sa lapropte la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki lekor fizik, li taharat, vedir pou netway nou lekor fizik, nou fer taharat, vedir nou begne, oubien nou fer rousoul, oubien nou fer wouzou, et cetera. Me ena enn lot kiksoz ki nou apel rouhani, oubien nou kapav apel li spiritiel. Par exanp, nou dir nou rouh, nou lam, nou, nou gagn fin, nou pe manz enn grek. Nou, nou pe gagn fin, nou pe manz enn pla briani. Nou, nou pe gagn fin, nou pe manz enn kiksoz pou plin nou vant. Me sa rouh la, li osi li manze. Sa rouh la ki so manze, li dir sa rouh la so manze, se tilawatul Quran. Li so manze ki fer zikrullah, fer zikr pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir sa rouh la so manze fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma ou pe res fin, ou pe manze, ou vant pe plin, parey koumsa mem, sa rouh la, li osi parey. Sa rouh la osi, li enn tipe parey. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe dir nou at-taharatu nisful iman, vedir sa taharat la, sa propte la, li lamwatie nou iman. Vedir ki serti nou pou akonplir, nou pou al twalet par exanp, apre, letan nou fini al irine, apre ki nou fini irine la, si nou pa'nn finn pran prekosion, nou linz inn vinn napak, nou linz inn vinn napak, nou bann ibadat ki nou pou fer apre sa, bann ibadat la pa pou konte, parski sa baz la mem li pa bon. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou enn meyer fason. Ki meyer fason? Enn fwa, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anh, so tifi, li'nn demann so tifi enn mas'ala. Alor, so tifi finn reponn ki, "O Amir al-Mu'minin, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anh, be ou, ou Amir al-Mu'minin, ou pe demann mwa kestion?" Li dir ki, "O mo tifi, mo pe demann twa enn kestion apropo bann tifi mem." Alor, bann tifi pou konn sa pli mie ki bann garson. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anh, li dir, letan ou pe demann enn mas'ala, vedir ou pe demann enn kiksoz dapre din oubien apropo din, alor, o mousalman, pa gagn laont ladan. Pa gagn onte ladan. Ou pa konn enn kiksoz, ou demande. Ou pa konn enn kiksoz, ou demann enn personn ki ena ilm la, li ena sa ledikasion la, e sa personn la, ki li pou fer? Li pou explik ou kouma Nabi, ki bann la finn azoute e bann la finn retire ladan. Alor, di moman ki nou mousalman, nou finn gagn enn liv, si nou pa kone apropo sa liv la, alor ransegne apropo sa liv la. Mem yer, mo pe get enn hadis moubaraka dan Sahih al-Bukhari. Mem Sahih al-Bukhari, so bann hadis moubaraka li otantik, so bann hadis li pa zaif, so bann hadis li otantik, me mem sa, zot finn fer enn falsifikasion apropo sa koleksion hadis la. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa bann personn, sa bann dimoun ki finn azoute dan din oubien finn retire dan din, sa bann personn la, se bann Dajjal sa. Alor li, bann Dajjal la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki demann proteksion Allah subhanahu wa ta'ala kont sa Dajjal la, parski pou rekonet sa Dajjal la, li pou bien difisil. Pa tou dimoun ki pou rekonet sa. Ena bann dimoun ki ena ilm, pou ena ledikasion, bann la pou rekonet sa. Me bann dimoun ki pena ilm, alor zot pa pou rekonet sa, zot pou rant dan sa lasos la, zot pou rant dan sa kreno la. Alor Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "At-taharatu nisful iman", taharat li lamwatie nou iman. Vedir mem nou al twalet, nou fer nou twalet parey kouma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, mem nou manze, nou manze kouma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, epi letan nou lir Quran, nou pou trouv enn verse kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah subhanahu wa ta'ala dir ki mo'nn finn kre insan, imin, e mo'nn finn kre jinn pou fer Allah subhanahu wa ta'ala so ibadat. Letan nou get dan tafsir sa ayat karima la, nou pou trouve an braket, inn finn ekrir, "Yani ya'rifun." Vedir ninport ki aksion ki nou fer, si nou fer li dapre prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pou konsider kom ibadat. Mem si nou al twalet, kouma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, al sa twalet la si ibadat. Li dir si ou'nn manze dapre lansegnman Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa manze la si li ibadat. Vedir mousalman, avan sak enn etap, oubien nou kapav dir dan sak laspe dan nou lavi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pran prekosion pou nou. Li'nn dir nou ki demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont seytan. Me azordi, sitan nou finn tranpe dan dounia. Azordi, sitan nou leker pena zikrullah ladan. Sitan nou leker li'nn absorbe avek bann kiksoz seki malprop, de bann kiksoz materyel, nou pe bliye ibadat, nou pe oubliye ibadat, nou pe oubliye muhabbat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou pe oubliye konsey Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou pe oubliye Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pe oubliye bann salat, nou pe oubliye tou. Alor, dousman, dousman, nou pe elwagne avek sa din la. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn gran oulama karam, enn gran alim, ki nou apel Allama Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alayh. Alor, Allama Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alayh, li, li dir dan so liv, li dir omwin dan dounia fer enn ti bon amal pou ou kapav rekolte sa zour de Yawmul Qiyamah. Fer enn bon kiksoz dan dounia, pou ki zour de Yawmul Qiyamah ou pou kapav rekolte so bann hasana. Li dir, me si enn dimoun inn pran nesans kom mousalman, e sa personn la demann dwa ki li intikal, li gagn so lamor osi kom mousalman, avek iman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki pou ena enn lepok pou vini kot zot iman li pou an danze. Vedir gramatin zot pou ena iman, tanto zot pa pou ena iman. Letan aswar zot ena iman, lematin zot pena iman. Vedir iman, pou fer hifazat sa iman la, li pou enn kiksoz ki bien difisil. E dan sa lepok kot nou pe viv la, li enn lepok ki pli pir ankor. Li enn lepok ki pli pir ankor. Vedir sak pa ki ou pe fer, ki ena seytan ki la, li pe res la, li pou fer waswasa dan ou. Li pou fer waswasa dan ou. Ena sak pa ki nou pe fer, ki ena bann file pou bann seytan ladan. Alor nou mousalman, nou gagn enn din ki konplet. Nou gagn enn din seki hak, seki vre. Nou finn gagn enn din ki konplet. Nou finn gagn enn meyer model, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou finn gagn enn meyer gid, se Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, oubien Sunna. Alor, se mousalman ki nou, nou pa pe reflesi, kot nou iman li pe afebli, li pe ale mem. Nou iman, dan plas ki li pe vinn solid, li pou vinn kamil, sa iman la, li pe diminie, li pe ale mem, par bann fot ki nou pe fer letan nou pe al twalet, par bann fot ki nou pe fer letan nou pe lir Quran, par bann fot ki nou pe fer letan nou pe fer bann kiksoz, vedir bann kiksoz ki nou pe fer, li pa dapre prinsip Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn dernie ti lexanp nou dir, ki shariat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn finn donn permision pou bann tifi ki'nn gagn laz piberte, vedir zot vinn baligh, pou zot tir zot lavwa, pou bann zom etranz tande. Alor, shariat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn finn donn sa permision la. Me azordi nou, nou pe dir nou pe fer Eid Miladun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li bon. Nou pe fer Mawlid, li bon. Me selman nou pe fer bann kiksoz ki sa shariat la mem pa'nn finn donn permision. Nou pe fer bann amal ki sa shariat la mem pa'nn donn permision. Alor, sa, mo adres sa avek bann personn ki konserne, vedir mem zot pe fer Mawlid Nabi sallallahu alayhi wa sallam, alor kone ki ou pe fer. Letan ou pe fer sa Mawlid la, pa fer sa Mawlid la ki ou pou gagn gouna atraver sa. Fer enn kiksoz ki ou pou gagn hasana, ou pou gagn sawab an retour. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn defann sa, me selman nou ki nou pe fer, nou pe fer li, nou deklar pli kone ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, maazallah. Lerla ki pou arive, nou pou tom, nou iman pou vinn an ze. Vedir, ler mem pou arive, kot nou finn perdi nou iman. Si dan sa ler la, kikenn ti debout, li ti dir ki bann gran tifi pa gagn drwa lir devan bann zom etranz, pa gagn drwa tir zot lavwa devan bann zom etranz, si dan sa ler la, enn personn ti debout, ti dir sa, e sa personn ki konserne la, li dir non. Li koumsa, twa ki pe azoute. Sa personn la, toutswit, iman finn ale, fer kouf. Parski kiksoz ki Nabi Karim, kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, nou pe defann li kareman. Me ki pou ariv nou iman? Ki pou ariv nou lafwa? Ki pou ariv nou krwayans? Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir fer hifazat sa iman la, li pou enn kiksoz ki bien difisil. Me samem sa bann personn ki konn fer zot hifazat, ki'nn konn gard sa iman la, zot pou gagn sikse dan dounia, zot pou gagn sikse dan kabar, e zot pou gagn sikse zour de Yawmul Qiyama. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal, li donn nou tawfik pou met sa an pratik, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer hifazat nou iman par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.